Se mai la kikala se sau pese. Ua na ʻo Iesu e malie ai, ou manaʻo i mea uma, i aso uma takitasi, sili atu i lou ola. Iesu, e mau ai mea uma. Iesu, e malie ai. Iesu, lou Faaola. Ou te malie moni ai, Iesu, e mau ai mea uma. Iesu, e malie ai, Iesu, o le Faaola. Ou te malie moni ai. Amen. Tatou ifo ma faamaualalo i luma o le Atua o le tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, i le suafa manumalo o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou o atu sailiili i lau Afioga i lenei itula, manaomia le faatasi mai o lau Agaga Paia le Faiaoga Sili, ina ia faapea ona afei lau feau i lenei itula i le mana ma le pule mai luga. Faamolemole ia ofi atu i finagalo ma loto taitoatasi lau feau, siitia Iesu i o matou nei loto. Faamolemole faatasi me lau auauna ua na o se efoefo i le eleele. Nanaina le faatauvaa o lau auauna i tua o le o tafui o le satauro, ae ia siitia Iesu faamolemole. Amen. Ia viia le Atua ua tatou oo mai le vaega lona tolu o le tatou feau i lenei Sapati. E viia foi le Atua e toe foi mai Iesu. Amen. E i le aso e toe afio mai lo tatou Alii Faaola. A o le i afio mai le Alii Faaola, e i valaau na valaauina e le Atua lana fanau, ina ia faapea ona tausi le tovine a le Atua. O le tatou mataupu o le valaau o le ituaso e 9. O le valaau o le ituaso e 9, o le autu lena o le tatou mataupu i lenei itula. Pei ona tatou mautinoa mai mataupu mavae, o le valaau o lo o maua i le Mataio o le mataupu e 20, valaau o le vaveao, o le valaau o le itula e 3, ituaso e 3, o le valaau o le ituaso e 6, a o lea ua oo mai le tatou mataupu i le valaau o le ituaso e 9. O le lesona faaleagaga mai le Faataoto fai mai, auā e toatele e ua talaiina, ae toeitiiti e ua toeitiiti e ua filifilia. O ai, o ai, o ai o i tatou e mananao ia filifilia i tatou e le Atua? Amen. Mafuaaga lea ua ala ai ona tatou faapenei, ina ia tatou saili i le Matai i le lagi, ina ia faia i tatou ma e filifili e le Atua. I totonu o lea Faataoto o lo o i ai mea lilo e faatatau i le Malo o le Atua, pei ona tatou suesueina, o le valaau o le taeao po o le valaau o le vaveao, o le taimi lea o le Ekalesia o le tovine o Isaraelu, o le taimi lea na tuuina atu e le Atua i lana aufaigaluega, faitaulaga sili, le aufarisaio, faifeau o le Ekalesia a Isaraelu, ina ia faapea ona latou fafaga i le lafu mamoe, ina ia faapea ona latou tausi i le tovine a le Atua o lana Ekalesia. Tatou oo mai i le isi mea lilo i totonu o lea Faataoto, le valaau o le ituaso e 3, ua aveeseina le avanoa sa tuuina atu ia Isaraelu i la le tino, ae ua valaauina e Iesu e le Atua le Ekalesia Kerisiano, le Ekalesia na faavaeina e Iesu, auina e Iesu, auina atu e le Atua le au aposetolo ina ia faapea ona latou vaavaaiina e latou le tovine a le Atua. Tatou oo mai i le taimi o le valaau o le ituaso e 6, ina ua sola le fafine i le vao, ua i ai nei le Ekalesia i le taimi o le pogisa, i le taimi o le puleaga a Roma Pope. I lea taimi sa faapea ona puapuagaina ai le Ekalesia, faasauaina ai le Ekalesia i taimi o le pogisa. Ua tatou oo mai nei la i le itula po o le ituaso e 9. O le ituaso e 9 la lea o le a tatou suesueina i lenei itula, ae manaomia e tatou le fesoasoani a le Agaga Paia. Amen. O le valaau o le ituaso e 9, faafofoga le Mataio 20 lona fuaiupu e 5 fai mai, ua toe alu atu ia i le ituaso e 6 ma le 9, ua faapea foi ona fai. Ua faapea foi ona ia auina atu nisi i lana tovine. O le fesili, o le a le valaau o le ituaso e 9? Ua tatou malamalama i le valaau o le itu o le valaau o le vaveao, le valaau o le ituaso e 3, valaau o le ituaso e 6, ae o le a le valaau o le ituaso e 9? E maua mai le ki e tatou te malamalama ai i le ituaso e 9, po o le valaau o le ituaso e 9, mai le tala ia Konelio. O fea e maua mai ai le ki e malamalama ai tatou i le valaau o le ituaso e 9? O le tala ia Konelio. Se i tatou faitau Galuega 10 fuaiupu 1, 2 ma le 3. Sa i Kaisarea le tasi tagata o Konelio le igoa. O le taitai o le toaselau i le au e igoa i le au a Iutaia. O le tagata amio Atua ma le mata'u i le Atua, atoa ma lona aiga uma. O le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ua tatalo i le Atua e le aunoa. Fuaiupu e 3, ua na iloa tino i le faaaliga i le ituaso pe 9. O le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia, ua faapea mai ia te ia, Konelioe. O le fesili, o le a le ituaso lea na faaali mai ai le agelu mai le lagi ia Konelio? O le ituaso e 9. O lona uiga, i le tala ia Konelio, o le a maua e tatou le ki e tatalaina ai le malamalamaaga i le valaau o le ituaso e 9. Amen? O le fesili, o ai Konelio? O tagata o US, o nuu ese fai mai, o ia e taitai o le toaselau i le au e igoa i le au a Italia. E foliga mai o Konelio o le tagata Italia. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o ia o le tagata amiotua ma le ea. O le tagata amiotua ma le ea, e mata'u i le Atua. O le ea? E mata'u i le Atua. Lona uiga, o Konelio, o le tagata e mata'u i le Atua mai nuu ese. E le o se Iutaia. Mai le upu a le Afioga a le Atua ua ia iloa tino i le faaaliga, a o ia tatalo, po o le itula, po o le ituaso pe 9, o le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia. O lona uiga, i le ituaso pe 9, na sau ai le feau mai fea? Le feau mai le lagi, agai ia ai? Konelio. O Konelio o se tagata Iutaia, o se tagata e sau mai le Ekalesia a Isaraelu. O Konelio e sau mai nuu ese, e ese lana gagana. Amen? Le gata i lea, i le taimi lava lea, sa fai ai le miti a ai? Sa fai ai le faaali ai le faaaliga ia ai? Ia Peteru. O le a le faaaliga lea sa faaali e le Atua ia Peteru? Ie mai le lagi. O le manu a, o a manu sa i ai i luga o le ie? Manu le mama, manu inosia, mea fetolofi eseese. Mai le Atua, Peteru, fasi ma ai. Ae fai mai Peteru e a? E sa, e le i pai se mea faapea i lou gutu. Faatolu lelei ona faaali mai le faaaliga lea ia Peteru, ae tetee e Peteru. Mai lea o le upu a le Afioga a le Atua, ua nofo Peteru ua mafaufau po o le a le uiga o lea faaaliga. Ae tuitui loa le tagata i lona fale, fai mai, o lo o saili Konelio ia te oe. Amen? Fai mai le upu a le Afioga a le Atua i le taimi lea, e le i tatalaina ai le aveina o le feau i fea? I nuu ese. Amen? Mai le upu a le Afioga, ua ta, e foliga mai o lo o, o lo o taumafai le Atua ina ia aumai ia Peteru le tali ma le poloaiga ina ia, ia avea le feau iā ai? Iā Konelio. E ese lana gagana. Faafofoga. Galuega e 10 lana fuaiupu 34 ma le 35. O i e maua mai ai le ki e tatalaina ai le malamalamaaga o le valaau o le ituaso e 9. Se i faitau faatasi le fuaiupu 34 ma le 35. Ona oo atu lea o le lauga a Peteru, ua faapea atu, E moni, ua ou iloa e le faailogaina tagata e le Atua. Ae peitai, o le mata'u ia te ia i nuu uma lava, ma fai le amiotonu, ua talia i latou e ia. O le fesili, o le a le feau le tatau ona talia e le tagata, ona taliaina ai lea e le Atua o ia? O le mata'u i le Atua. O lona uiga, e foliga mai e i ai le feau, fai mai le feau, fai mai le tala ia Konelio, o Konelio o le tagata e mata'u i le Atua. Ua talia e le Atua le feau, ia outou matatau i le Atua. Amen? E ese le itu lalolagi, e ese le nuu e sau mai Konelio. Ae ua talia e Konelio le feau, mata'u i le Atua. Talia e Konelio, talia e Konelio le a? Ma lona aiga atoa. Mai le Atua ia Peteru, ia outou, ia e alu e tali le a? Le manaoga o Konelio. Mai loa ia Peteru i lana lauga, e moni ua ou iloa, e le faailogaina tagata le Atua. Ae peitai, o le mata'u ia te ia i nuu uma lava, ma fai le amiotonu, ua talia i latou e ia. Amen? Pe sau mai fea, po o le a le nuu e te sau mai ai, nuu eseese, gagana eseese, malo taitasi, o le point lea e taumafai ina ia faapea ona tatou malamalama ai i le tala ia Konelio, o le talia le feau mata'u i le Atua, o le feau lena na aumai i le lagi ia Peteru, ua ou talia le mata'u ia te au, mai nuu ese. Amen? Se tatou faasolo. O le a le mata'u i le Atua? Se tatou faitau Faaaliga 12, 13. Se i tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Ia e mata'u i le Atua, ma e anaana i ana poloaiga. Auā o mea ia e tatau i tagata uma. O le mata'u i le Atua, o le a foi lea? O le anaana i ana poloaiga. Lona uiga e foliga mai ua toe faatu i le ituaso e 9, e le gata o le mata'u i le Atua, a o le mata'u i le Atua, o le lagaina ia o a? O poloaiga a le Atua. Silasila i le Faataoto e 6:23, e faatatau i poloaiga a le Atua. Tasi faitau. Auā o le poloaiga o le sulu lea, ma le upu e aoao atu, o le malamalama lea. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o le poloaiga o le a? O le sulu, o le malamalama. Se i tatou faitau le Isaia 8:20. Inā saili ia i le Tulafono ma le mau, afai latou te lē tautala e tusa ma ia upu, ua leai lava se malamalama ia te i latou. E foliga mai, o le valaau o le ituaso e 9, o le valaau o le mata'u i le Atua, o le valaau ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga, o le valaau o le iuga o ia mea, ia e anaana i le Atua, mata'u i le Atua, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Le gata i lea, e foliga mai le valaau o le ituaso e 9, ua toe fo'i mai le malamalama talu le pogisa. Amen? O le valaau lena o le ituaso e 9. O le valaau o le ituaso e 9 i le upu valoaga. I tatou e suesue loa i le valaau o le ituaso e 9 i le upu o le valoaga. Silasila i le Faaaliga 12:17, fai mai, ua ita foi lea le tarako i le fafine. Ua ita foi le tarako i le fafine. I i le Faaaliga 12:17, i le vaega lea o le mau, ua ita foi le tarako i le fafine, o lo o faaali mai ai, o lo o i ai se fafine o lo o faapea ona i ai. Amen? O lo o i ai lava le fafine. O ai le fafine? O le Ekalesia. Ua ita le tarako i le fafine, ioe, e i ai le taimi e tau ai o ia ma e totoe o lana fanau, ae o le valaau o le itula e 9, o le valaau o le fafine lea e ita i ai le tarako i le Faaaliga 12:17. Amen? O le valaau o le ituaso e 9, o le valaau o le fafine lea o lo o ita i ai le tarako i le faaaliga e 10:27. O le fafine mulimuli lea o lo o sili. E i ai se isi fafine pe a uma le faaaliga e 10:27? E i ai se isi fafine? O lona uiga, o le fafine lea o le fafine mulimuli, e moi. O le fafine lea, faaaliga 10:27, o le fafine lava e tasi, po o le aufaigaluega lava e tasi, ae ese le taimi o le talafaasolopito o le lalolagi. E pei o se vaalele ua lele i le vateatea i le 2000 tausaga. O le vaalele lava e tasi, e moi, mai le amataga seia oo i le a? Faaiuga. Ae uma ifo le 2000 tausaga, e eseese tagata la e i ai totonu, e moi, aua ua feoti le toatele o tagata. E faapena le Ekalesia a le Atua, o le faatusa o le fafine, o e tauave le feau a le Atua ina ia tausi toavine ma alagaina le feau a le Atua i le lalolagi, ae eseese taimi o le talafaasolopito o le lalolagi. Fai mai la ia le upu a le Afioga a le Atua, mai le amataga seia oo i le faaiuga, o le fafine mulimuli lava lea, uma loa le taua i le va ma le tarako ma le Ekalesia. Amen? E le toe i ai se isi fafine. O le fafine mulimuli lea, faaaliga 10:27, o le valaau o le ituaso e 9. Aisea ua ita tele ai le tarako o le fafine? O le a se mafuaaga ua ita ai le tarako o le fafine? E le i tafea le fafine. E le i tafea le fafine. Mai le upu a le Afioga a le Atua i le faaaliga 12:16. Ona fesoasoani ai lea o le fanua i le fafine. Ua faamaga ae foi e le fanua lona gutu, ma ua inu i le vaitafe. Ua luai atu e le tarako nai lona gutu. Ua ita le tarako, aisea? E le i tafea le fafine. E luai atu le vai, ae folo e le a? Folo e le fanua le vai. E luai atu le vai, folo e le fanua le vai. O lona uiga e foliga mai, fesoasoani le fanua, le pai le vai i le a? Le faaumatiaina e le vai le fafine. Ita le tarako o le fafine, ua fiu le tarako e faamalemo le fafine, ae le tafea. Amen? O vaitafe o le faatusa lea o Europa i le mea na tumu ai Malo i le 1260 tausaga o puapuaga. Vaitafe. O le itu o le Malo o Europa, lea na tulai mai Papelonia i Sami, Leona, o le pea, o le urosa, o le nameri, o le manufeai lona fa, e tulai mai Europa ma nuu paia. E ese le mea e tulai mai ai, e ese le mea o i ai le fanua. Aua o le sami, o le faatusa lea o le mea o i ai tele o Malo. Amen? O fea ua i ai nei la le fafine? Faaaliga 10:27. Ia la ua i le fanua le fafine, amen? Fesoasoani loa la i ai le fanua i le fafine, e foliga mai ua sui le mea ua i ai le fafine, ua laveai e le fanua. Ita la le tarako o le fafine, ona e le i tafea le fafine, ua sola le fafine, ua lafi le fafine i le fanua. Amen? Ok, o le pito lalolagi e le tele ai Malo. Lona uiga e foliga mai ua sui le mea, ua sola i ai le fafine. O se itu o le vaega lea e le itu lanumeamata i lau vaai, aua e tusa ma tala faasolopito o le lalolagi, e lua vaega o le lalolagi. O le vaega e tau o le lalolagi tuai, ma le vaega e tau o le lalolagi fou. The old world and the new world. O le lalolagi tuai ma le lalolagi fou. Lalolagi tuai sa tele ai Malo i ona po ua mavae. A o le lalolagi fou sa faapea ona faatoa mauaina ma discoverina e tagata ina ua lata mai tausaga ua mavae atu. O se mea la o le itu lea o le lalolagi, e tatau ona maua i ai ai? E tatau ona maua i ai le fafine. O le a tonu le taimi na fesoasoani ai le fanua i le fafine? O le a tonu le taimi na fesoasoani ai le fanua i le fafine? 1798, 1844. E moni, le faaaliga 12 fuaiupu e 3 ma le 4, o le fafine lea i le taimi na fanau mai ai Iesu, sui atu agai i le fafine po o le valaau o le au aposetolo, sola le fafine i le vao, taumafai le tiapolo i le manufeai i le faaaliga 13, ina ia faapea ona fasioti le fafine, taumafai le tiapolo ina ia aumai le vai mai lona gutu ina ia fasioti le fafine i Europa, ae fai mai ma le upu a le Afioga a le Atua ua o fesoasoani le fanua i le fafine. Ina ua mavae le osofaiga lona lua, o i na fesoasoani ai le fanua i le fafine. O le osofaiga lona lua, sa amata i le 538 seia paia le 1798. O lona uiga, o se taimi ua uma le 1798, o se taimi o le va lea o le 1798 seia paia le taimi ua tatou i ai, na fesoasoani ai ai le fanua i le fafine. I le faaaliga e 13, o lo o i ai manufeai e lua. O le manufeai muamua, o le pule a Roma Pope. O le manufeai lona lua, na tulai mai le manufeai lona lua ina ua mavae le pule a Roma Pope. O le a le taimi na tulai mai ai le manufeai lona lua? O ai le manufeai muamua o le faaaliga 13? E i ai mafuaaga ua amata ona ou fesili atu ai, e manaomia lau tali, aisea? Foliga mai ua ai moe le tatou Ekalesia. Amen? E lua manufeai i le faaaliga o mataupu e 13. O le manufeai muamua, Roma Pope, a o le manufeai lona lua, o ai? E fia ulu o le manufeai muamua i le faaaliga e 13? E fitu. E fia nifo o le manufeai muamua i le faaaliga e 13? E 10. O a foliga o le manufeai lea i le faaaliga e 13? Tino nā Mary, gutu leona, vae erosa, na ave i ai e ai le pule? Na ave e le Tarako le pule agai i le manufeai muamua, e moi. O le manufeai muamua, o le pule lea a ai? Roma Pope. Na aumai e le Tarako, le Tarako o le faaaliga 12, o le faatusa o le Malo o Roma faapaupau na faaaoga e Satani Roma faapaupau ina ia taumafai e fasioti ia Iesu. Ina ua alu le talafaasolopito o le lalolagi, ua aumai e le Tarako lea, Roma faapaupau, le pule agai i le manufeai muamua o le faaaliga 13, e moi. O le manufeai muamua lea o le pule a Roma Pope. A o fai le puleaga a Roma Pope i le taimi o pogisa, faafofoga le faaaliga 13 fuaiupu e 9, se oo fuaiupu e 9 se i paia le fuaiupu e 11, se i tatou faitau faatasi. Ai se tasi ua i ai taliga, inā faalogo mai ia o ia. O le a le upu a le Atua? O i ai ni tatou taliga i lenei itula? Pe ua tumu foi taliga i le mea taumafa? Fai mai le upu a le Atua, ai se tasi ua i ai taliga, inā faalogo mai ia. O le a le mea lea e fai mai le Atua ia tatou faalogo agai i ai? Faafofoga fuaiupu 10. Ai se na te taitaiina nisi tagata o taua, e alu lava ia faatagata o taua. Ai se na te fasiotia i le pelu, e tusa ona fasiotia o ia i le pelu. O le fesili, o ai e faatatau i ai mau ia e lua? Faatatau Pope, Tarako, fafine, Roma Pope. O fea lea e maua mai le mau lea? O le a le faaaliga, o le a le mataupu? A? Faaaliga 13 fuaiupu e 9 ma le 10. E fia manufeai lea i totonu o le faaaliga 13? E lua. O le fesili, o le mau lea i le fuaiupu e 9 ma le fuaiupu e 10, a le, afai, e lua manufeai e a foi, e tatau ona tatou filifili ai, e a foi, e faatusa agai i ai ia mau ia. A le faatatau le mau lea i le manu lona lua, e faatatau i le manufeai muamua, e moi. O le fesili, o ai o manufeai ia e lua e faatatau agai i ai le mau lea? A? Muamua. Aisea? Silasila, na a'u iloa foi lea, le tasi manu feai ua. Lona uiga, o le faaaliga e 13, 11, ua faatoa faaali mai e le Atua lea, le alu ae o le manu feai lona lua. A o le faaaliga e 13 fuaiupu e 9 ma le 10, o lo o tautala ai le Atua agai i le manu feai muamua. O le a le upu le fai mai le Atua i le faaaliga e 13 fuaiupu e 9, a i ai ni taliga faalogo. O le a le mea le fai mai, e manao le Atua ia tatou faalogo agai i ai? 10, vaai, ai se na te taitaiina nisi tagata o taua, e alu lava ia faatagata o taua. Ai se na te fasiotia i le pelu, e tusa ona fasiotia o ia i le pelu. O ai lea na taitai ina ia avea tagata faatagata o taua? O ai lea sa fasiotia tagata i le pelu? Ai? O le pule a le Roma Pope. Ae silasila i le fuaiupu e 10. Ai se taitaiina nisi ia tagata faatagata o taua, o le a avea e ia, o ia faa tagata o taua. Ai se na te fasiotia i le pelu, o le a fasiotia o ia i le pelu. O lona uiga, o le a le mea lea e taumafai ai le Atua ia e tau mai ia tatou i mau ia e lua? O le a? Ia ai. O ai lea sa taitai i le fasiotiga o tagata i le pelu? O ai lea e faatatau i ai le mau lea? O le manu muamua po o le manu lona lua? O ai le manu muamua? O le pule a Pope. Afai o lo o tautala mau ia i le pule a le Pope, fai mai le Atua, a i ai ni taliga, faafofoga mai. O le a le mea lea e fia tau mai le Atua? Fai mai le Atua, o le pule lea sa taitaiina tagata faatagata o taua, o le pule lea sa fasiotia tagata i le pelu, o le a faasiotia o ia i le pelu. O vaai mai le mau. Amen? O le a le time frame lea e aumai e mau ia? 1798. O lo o i ai le time frame i totonu o le mau lea. O lo o tau mai le mau lea le pule o le manufeai muamua. O lo o tautala agai i le manufeai muamua, o le pule o Roma Pope. O le pule lea o Roma Pope, o Roma Pope sa ia fasiotia i tagata i le pelu i le 1260 tausaga. O ia lea sa taitaiina tagata ma ave faatagata o taua tagata. Ae fai mai, o le pule o Roma Pope, e i ai le taimi o le a fasiotia ai o ia i le pelu. Amen? O le a le taimi na aveesea ai le pule a Roma Pope? 1798, 1798 o lo o tautala ai le mau lea. O le taimi lena o le talafaasolopito o le lalolagi o lo o tautala ai le mau lea, Faaaliga 13 fuaiupu e 9 ma le 10. Le taimi o Napoleone, le taimi o le aveeseina o Pope Pio lona ono, ua ave faatagata o taua le sa fasiotia tagata i le pelu i le 1260 tausaga. O le fesili, o le a le isi mea na vaai i ai ia le perofeta? I le a? I le isi manu. Na a'u iloa foi le tasi manu feai ua alu ae na i fanua. O lona uiga, o i i mau ia e lua, i le va o le manu feai muamua ma le va o le manu feai lona lua, o lo o tau mai e le Atua le taimi o le a tulai mai ai le manu feai lona lua. A o faaifo le puleaga o Roma Pope i le taimi o le 1798, a o faaifo le puleaga a Roma Pope, e tatau ona tatou suesueina i tala faasolopito o le lalolagi, o le taimi tonu lava lea na a'u iloa ai ua alu ae le manufeai mai le fanua. Amen? O i mau ia o lo o tau mai le time frame o le alu a le pope i lalo, a o le tulai mai o le manu mai le fanua. 1798. Amen? O le taimi lena na amata ona fesoasoani ai ai le fanua i le fafine. Na o le tasi le Malo i le lalolagi e fetaui ai ia le faailoga lea. E leai se isi Malo i le lalolagi na fai ma sulufaiga o le Ekalesia i le taimi lea o le 1798, a ua amata ona fai ifo le pule ma le malosi a Roma Pope, o le a oo i le taimi e sau ai Napoleone, e leai se isi Malo i le lalolagi e mitina le e fetaui i ai faailoga lea, ua na o le tasi lava le Malo na amata ona tulai mai i le taimi lea. Na fai ma sulufaiga o ai? O le Ekalesia. Ua na o Amerika. Ae suesue tala faasolopito o le lalolagi, o Amerika moi lava le nuu e tatou te iloa o lo o tautala i ai le faaaliga 12, 13 fuaiupu 11. Amen? Na ave faatagata taua le Pope Fepuari 20 1798, ae o le Malo o Amerika sa faapea i le aso muamua o Mati 1789, sa faapea ona taliaina ai e fai ma Malo tele i le lalolagi. A o fai ifo le malosi o le Pope, ua amata ona alu ae le manufeai lona lua o le faaaliga o lona mataupu e 13. E i ai ea se isi osofaiga o lo o faufau o le Tarako? Ua ita foi le Tarako i le fine le faaaliga 12:17, ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. Ioe, e i ai le isi osofaiga o lo o faufauina e ai? E le Tarako. Na sola le fafine i fea? I le fanua. Ua fesoasoani le fanua i le fafine, ona tulai mai ai lea o ai? O le Malo o Amerika i le upu valoaga. O i ina ua tulai mai ai le fafine. Tatou vaavaai i le faaaliga a lona mataupu e 13. Faaaliga a lona mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 11. Faaaliga e 13, a o lona fuaiupu e 11. A maua, faitau. Ua i ai foi ona nifo e lua e pei o nifo o se tamai mamoe, a ua tautala ia e pei o se tarako. Fai mai e i ai nifo e lua pei o nifo o se tamai mamoe. O le manufeai o le faatusa lea o Malo, e moi. A i ai nifo pei o nifo o ai? Mamoe. E mulimuli tautala faatarako. Ae amata ifo le Malo lea, a o alu ae le Malo, i le Malo lea mai le fanua, e alu ifo ma nifo pei o le nifo o le mamoe. Sili, o ai le mamoe? O ai e faatusa o le mamoe? O Iesu le tamai mamoe a le Atua. O lona uiga, e tulai mai le manufeai lea mai le fanua, a o amata ona tulai ifo le manufeai lea mai le fanua, e tulai ifo le manufeai lea ma faavae e lua o Malo na faatuina e Iesu le tamai mamoe. Lona uiga, o le Malo sa amata ifo le Malo Kerisiano. Aisea na Malo Kerisiano ai? Na sulufai ai le fafine. Ina ua sulufai le fafine i Amerika, ua fausia e le fafine le talitonuga a Iesu Keriso, lea na aoaoina Iesu Keriso, o Kaisara i i, o le Atua i i. Eseese, e le tuufaatasia Kaisara ma ai. E le tuufaatasia lotu ma faigamalo, e tatau ona eseese. A o tulai mai le Malo o Amerika, e tulai mai ma malosi, mea malosi e lua, e ese le Ekalesia, ese le Malo, e eseese, e le tatau ona tuufaatasi. Fai mai loa lea upu a le Afioga a le Atua, tulai mai le manufeai lea, e tulai mai pei se tamai mamoe. E a foi, kerisiano le manufeai. Amen? I lona amataga. Ae e i ai le taimi, o le a tautala faatarako ai Amerika. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, Faaaliga 13, 11, a ua tautala ia pei se tarako. O lona uiga, o lo o faufau e le tarako lana osofaiga lona tolu i le fanau a le Atua. E i ai le taimi o le a tautala faatarako ai Amerika. Amerika sa tulai mai o le a? O le Malo o le filemu, o le Malo o le saolotoga. Ae i ai le taimi o le a tautala faatarako ai Amerika. Amen? O nisi mafuaaga e ita ai le tarako i le fafine. Faafofoga. A o tulai mai le fafine lea i Amerika, ma le upu a le Afioga a le Atua, inā saili ia i le Tulafono ma le mau. Afai latou te le a? Afai latou te le tautala e tusa ma ia upu, ua leai lava se malamalama ia te i latou. O lona uiga, a o tulai mai le ekalesia lea, po o le fafine lea e tulai mai Amerika, lea e ita tele ai le tarako, e tulai mai o ia ma ia tautala e tusa ma le Tulafono ma le mau. Amen? E tautala o ia e tusa ma le Tulafono ma le mau. Se o fesili, Faaaliga 12:27, le fanau a le fafine, fai mai, ua ita le tarako o le fafine, ona alu ai lea o ia e tau le taua ma ai? O e totoe o fanau ai? O ai le fafine? O ai le ekalesia? O ai le ekalesia? O le a le valaau? O le valaau o le itula e 9. O le valaau o le itula e 9, o le fafine lea, le faaaliga e 12:27. O le fafine lea e i ai ana fanau. Amen. O lana fanau, o e totoe o lana fanau, e tausi poloaiga ma taofi le mau iā Iesu. O lau fesili, o fea e maua mai ai e le fanau o le fafine le aoaoga lea o poloaiga ma le mau iā Iesu? Ah? A i ai sau fanau, o ai e aoaoina le fanau? Tamā ma le tinā, a i le vaega lea, o le fafine lea e i ai lana fanau. Amen? E i ai lana fanau. Fesili, o fea e maua mai ai e le fanau o le fafine poloaiga ma le mau iā Iesu? Fai mai le upu le Afioga a le Atua, ita le tarako o le fafine, tau laia mai e totoe o lana fanau. A o e totoe o le fanau o le fafine, e tausi poloaiga, e taofi le mau iā Iesu. O le fesili, o fea e maua mai e le fanau o le fafine le malamalamaaga i poloaiga ma le mau iā Iesu? O ai na aoaoina i le fanau o le fafine ia mea? Mai le fafine. Amen? Lona uiga o le valaau o le ituaso e 9, o le ekalesia, matatau i le Atua, ave le viiga, anaana i ana poloaiga, oo mai le ituaso o le faamasinoga, ua ave le talalelei i pito i gana ese, nuu ese ma nuu, ma o le lalolagi atoa, o aoao le fafine lea lana fanau, ia, i poloaiga ma le mau iā Iesu. Amen? E tausi poloaiga le fafine. Le gata i lea, e le gata e tautala e tusa ma le upu ma le mau, ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o le poloaiga o le sulu lea ma le upu e aoao atu ai, o le malamalama lea. Ina ua valaau e le Atua le fafine lea, Faaaliga 12:27 i le ituaso e 9, ua toe tatalaina le malamalama i le lalolagi. Aisea? Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, e tausi poloaiga le fafine. O le a poloaiga? Tulafono 10, Luka 16:17 ma le 18. Amen? Ua faaeaina e le fafine tausaga o le pogisa. Ua toe aoao le malamalama o le Afioga a le Atua ma le Tusi Paia ma le Tulafono. Tulafono lea sa tusia ai e aao o le Atua. Tulafono o lo o i ai lea, le faailoga a le Atua o le Sapati a le Atua. E tausi Sapati le fafine. Amen? O le anaana o le poloaiga a le Atua, o le matau lea i le Faaaliga 12, 13, 14, ua oo mai foi le ituaso o lana faamasinoga. O le isi mea tatou te malamalama i le taimi lea, ua amataina le faamasinoga i fea? I le lagi. O lo o i le fafine le mau iā Iesu Keriso. Se i tatou vaavaai i le Faaaliga 12, 17, fai mai, o e ua tausi poloaiga a le Atua ma ua taofi le mau iā Iesu. O le fesili, o le a le mau iā Iesu? Ia e ifo i le Atua, auā o le agaga o valoaga, o le a? O le mau lea iā Iesu. O lona uiga, o lo o i ai le meaalofa a le Atua i le fafine lea, o le meaalofa a le Atua, o le mau iā Iesu, po o le agaga o valoaga. Mafuaaga uma ia e ita ai le tarako iā ai? I le fafine. Ita le taurako i le valaau o le ituaso e iva. O mafuaaga uma ia e ita ai le taurako i le ekalesia. Amen? Le ekalesia le tulai mai le ituaso e iva. E tauaveina e le fafine le feau mulimuli i nuu ese uma, e pei o le taimi o Konelio. O le a le feau mulimuli? O fea o lo o maua i ai? Faaaliga o lau mataupu e 14, fuaiupu e 6 seia oo i le 10, feau a agelu e toatolu. O lo o alagaina i lenei itula le feau a agelu e toatolu. Ua na o le tasi lava le movement o lo o ita tele i ai le taurako. O le a le movement lea? Le movement lea na amataina e Iesu ina ua uma le ekalesia Iutaia, sosoo le fafine o le ekalesia le au aposetolo, sosoo le fafine i le vao, sosoo le fafine lea e le i tafea, ae lea ua sola agai fea? I le fanua, o le faatusa Amerika. Tasi lava le movement ua ita tele i ai lea, le taurako, o le movement lea na faapea ona faatulai e Iesu, o Peteru oe, ou te faatuina lau ekalesia i luga o lenei papa. O le vaega mulimuli la o le movement lea, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ua ita loa le taurako o le fafine lea, ua fiu e a? Ua fiu e fasioti. Amen? Ua fiu le taurako e fasioti le fafine. Ae foliga mai, e sao mai i, sao mai o, sao mai i, le tafea i, a o lea i ai lava le fafine, ita loa le taurako o le fafine. O le a sau loa le taurako, e toe tau mulimuli lava ma e totoe mai i le fafine. Amen? O le osofaiga lona tolu, le vaega lea o le fafine, ua oo i ai le tatou mataupu i lenei itula. O le fafine po o le valaau o le ituaso e iva, o le ekalesia aso fitu o le toe afio mai. Amen? O le ekalesia aso fitu o le toe afio mai. O le ekalesia aso fitu o le toe afio mai, le ita i ai le fafine o le valaau o le ituaso e iva, na tulai mai le ekalesia lea ina ua mavae sauaga, e moi. Na tulai mai le ekalesia lea mai fea? Mai Amerika. E tulai mai le ekalesia lea, ua toe lagaina e le ekalesia lea Tulafono a le Atua. Le gata i lea, ua tausi i le Sapati a le Atua le ekalesia lea. Le gata i lea, ua ave i ai e le Atua i le ekalesia lea le meaalofa o le agaga o vavalo, o le agaga o valoaga, o le mau iā Iesu. Le gata i lea, o le ekalesia lea, ua latou aveina le feau, e pei ona talia e Konelio, o le feau, ia outou matatau i le Atua, ma ave ia te ia le viiga, ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Amen? O le ekalesia lea, o le ekalesia filifilia faapitoa e le Atua, o le valaau o le ituaso e iva. Amen? E le toe i ai la se isi fafine. O le fafine mulimuli lea. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o le a alu atu loa laia lea o le taurako, e a? O le a tau loa le taurako ma e totoe o le fanau a le fafine. Amen? O le a tau le taurako ma e totoe o le fanau a le fafine. O e tausi poloaiga a le Atua, ma taofi le mau iā Iesu Keriso. O le taua o le itula e 11. E taua i tatou o le a? O le valaau o le itula e 11. A o lea ua tatou malamalama nei, osofai muamua e le taurako ia Iesu, le fanau o le fafine, le mafai ona fasiotia, taumafai ia Roma faapaupau e fasioti, e pei ona latou taumafai e fasioti Ioane, susunu i le a? Suauu, suauu vevela, le oti, taumafai Roma faapaupau e fasioti le ekalesia, le movement, i le taimi o le a? Valaau o le ituaso e tolu. A o faasolo pea le ekalesia a le Atua. O le taimi o pogisa, Ua sola le fafine i le vai, taumafai lava le tiapolo ina ia faapea ona faauma le Ekalesia, a o lo o alu pea le valaau a le Atua. Ua oo i le ituaso e 9, ua tulai mai le aso 7 o le toe afio mai. Tulai mai ina ua uma le 1798, e le tulai mai i Europa, e tulai mai i Amerika. A o tulai mai i Amerika, ua toe faatoelagaina le Tulafono a le Atua, ua toe lagaina le Sapati o le Atua. Ua ave i ai e le Atua le a? Le mau iā Iesu po o le agaga o valoaga. Le gata i lea, ua tuuina ia te i latou le feau mulimuli i nuu ese, atunuu ma gagana eseese ma nuu, ia outou matatao i le Atua ma avatu ia te Ia le viiga, ua oo mai le ituaso o Lana faamasinoga. Na tuu e le Atua le feau faapitoa lea i le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. O le fafine mulimuli lea, e le toe i ai se isi fafine, ae i ai le fanau a le fafine. Amen. O le a tau loa le taua i le itula e 11 i le va o le tarako ma le fanau a le fafine. O le osofaiga mulimuli lava lea a le tiapolo. Goto loa le la, maua loa le a? Le totogi a le aufaigaluega. O tatou la, o lo o tatou i i le taimi lea, o le a? O le valaau o le ituaso e 9. Ua tatou iloa lelei lava, o le a sau le osofaiga mulimuli a le tarako i le fanau a le fafine. O le valaau lena o le ituaso e 11, o le itula e 11. O le a sau le osofaiga mulimuli a le tarako, a o le fesili, ua e sauni ea? Na o le pau lava le mea o le tagata e tatau ona tatou sulufai agai i ai, o Iesu Keriso. Aua o Iesu, o Ia lea na valaauina le fafine. Amen. O Ia lea sa faatuina le fafine. O Ia lea o le faavae o le fafine. O Ia lea o le faavae o le talalelei. O Ia lea sa auina atu le aufaigaluega i lana tovine. A o tatou faatalitali la le tau o le taua i le va o le fafine, fanau o le fafine ma le tarako, o le osofaiga mulimuli lava a Satani, e tatau ona tatou omai ia Iesu. Amen? Aua ua na o Iesu e faaolaina ai. Ua na o Iesu, ua na o Ia sa faapea ona Ia maliu i Kalvario ina ia maua ai e i tatou le lagi ma le ola e faavavau. O ai e fia tuuina atu lona soifua mo Iesu i lenei itula? Amen. Praise the Lord. Tuu uma mo Iesu, o Ia na te tauaveina a tatou a puapuaga ma tatou agasala, tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, le suafa pele o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Faafetai i lau Afioga. Faafetai i le faamalamalamaina o mea lilo o lo o maua i totonu o lau Faataoto e faatatau i lou Malo. Faafetai i le Atua mo le valaauina o i matou o lau Ekalesia o e talitonu i le feau a agelu e toatolu i le taimi o le ituaso e 9. A matou faatalitali atu i le osofaiga mulimuli a le tarako, faamolemole, saunia, ia e saunia lau fanau. I le suafa o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.